Ӧтік хығырарынҷа тиксі Россия чемпионадының пастағы чардығы Асхыс аймаандағы Калинин аалдағы школада ирт парды. Ол «18-ҷі страница» тіп адалча. Анзы марығ хайдағ чылда иртірілчеткенінең палғалыстығ. Анда улуғ класстардағы сигіс ӱгренҷі кӱстерін сынаан. Марығ оңдайлары хоостыра полған на араласчы тимненіс чох орыс литературазынаң алылған книганың 18-ҷі страницазын хығырарға кирек. Ағаа 1 минута пирілче. Пу тустың аразына полған на кізі хығырығҷының хайиин тартып аларға паза пазылған нименің ӧӧн сағызын ӱн пастыра читір пирерге кирек. Полған на кізее паалағ турғызылча. Иң пурнада мин анзын кӧрчем, хайди олар, ниме, піліп ноймах хығырчаңнарын, я, постарының ӱннерінең аны кӧзітчелер. Ікінҷізін кӧрчебіс, сӧстерді хайди адағлапчалар, піреелері саба адапчалар пірее сӧстерді, я, піреезі хатап-хатап пір сӧсті піди хығыр, ниме че, мында прай хыриннаң кӧрерге килісче. Марығ араласчыларына ікінҷі сыныхтағ кӧріл парған. Олар пасха ханнар литературазынаң алылған книгалардаң кизектерні хығырчалар. Хоос чайаачы тоғыстар ӱгредіг программазына кирілбеен паза ӱгренҷілерге таныс нимес поларға киректер. 1 минута аразына нинҷе сӧс хығырыбысханы санға алылбинча. Ӱзінҷі сыныхтағ орыс поэзиязына чарыдылча. Финалда тізең ӱгренҷілер Андрей Вознесенскийнің кибелістерін хығырарлар. Пістің школаның пастағы орын алған кізі, пала, ол парар республиказар. Ікінҷі орынны ал полған кізі народный интернет-голосованиеде аралазар. Ӧтік хығырарынҷа тиксі Россия чемпионадының пастағы чардығында Калининдегі школада Елена Чертыкова чиңісчі полыбысты. Ікінҷі орында Шамиль Тиников.